Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech eng Säit aus mengem Witzbuch vir, an zwar d'Säit Nummer 21. Witz Nummer 43, De Präbbeli. Wéini erkennt ee Geckegen, datt e säi Präbbeli doheem leie gelooss huet, wann hien e wëll zoumaachen? Wéini, quand? Est-ce qu'un fou s'aperçoit qu'il a oublié son parapluie à la maison lorsqu'il veut le fermer? Ja, Präbbeli, an umbrella. An dann Witz Nummer 44, Op dach Uni? De Professer test deen neie Mikro am groussen Auditorium vun der Uni. Héiert der mech och dohannen an der leschter Rei? Zwee gelangweilt Studenten aus der leschter Rei ruffen zréck, Kee Problem, Meeschter, mir verstinn all Wuert, mee et stéiert eis net. Donc, professeur, il teste le nouveau micro dans le grand auditoire de l'université. Est-ce que vous m'entendez aussi là-bas dans la dernière rangée? Deux étudiants qui sont ennuyés euh, rufen, ils crient. Deux étudiants de la, qui sont assis donc dans la dernière rangée, ils crient Aucun problème, chef. Nous comprenons chaque mot, mais ça ne nous dérange pas. Voilà, de Professer kann also schwätzen, well dat stéiert d'Studenten net. Witz Nummer 45, Yoga! Zwou Frëndinne schnësse matenaner oder mateneen. Du bass einfach ze vill nervös, dofir knaas du andauernd un denge Fangerneel. Géi schreif dech mol an e Yogascours an. Dat hëlleft dir bestëmmt deng Nervositéit an de Grëff ze kréien. E Mount méi spéit begéine si sech nees. Gesäis de, wat hunn ech dir gesot? Kuck mol wéi schéin deng Fangerneel lo nees sinn. Dat ass sécher d'Resultat vun denge Yogascoursen. Neen, mee ech komme lo u meng zéiwen Neel. So. Deux copines euh, discutent ensemble. Elles se parlent. Tu es tout simplement trop nerveuse. Ze vill mengt ech gëtt elo an zwee Wierder geschriwwen. Raison pour laquelle tu mâches tout le temps tes ongles, deng Fangerneel. Va donc t'inscrire dans un cours de yoga. Cela va t'aider certainement, bestëmmt, à contrôler, an de Grëff kréien, à contrôler ta nervosité. Un mois plus tard, méi spéit, plus tard, elles se rencontrent à nouveau, nees, c'est à nouveau, again. Gesäis de, wat hunn ech dir gesot? Tu vois, qu'est-ce que je t'ai dit? Kuck emol, wéi schéin deng Fangerneel elo nees sinn. Regarde un peu à quel point tes ongles sont à nouveau impeccables. Schéin. Beau, voilà. An dann, dat ass sécher d'Resultat vun denge Yogaskuren. Jo, also dat ass e Wuert, dat muss ech permanent verbesseren. Do si ganz vill Leit, déi liesen dat da Yogascoursen. Nee, dat ass e franséischt Wuert, Cours, den s gëtt net ausgeschwat an dofir ass de Pluriel dann och Coursen. Ja. Donc c'est certainement le résultat de tes cours de yoga. An dorops hin seet dat anert, Neen, mee ech komme lo u meng Zéiwen. Neel, non, mais j'arrive maintenant à atteindre mes ongles du pied. Voilà, also dat war de Witz. Ja, si knat net méi hir Fangerneel, mee si knat lo hir Zéiwenneel. Zéiwen, ce sont les orteils. Voilà, ass nach e Witz? Nee, dat war et schonn nees. Stay home, well stay home, Maach Lëtzebuergesch mam Jerôme. Stay home.